Ajmo, podigni gore, koleno, grudi, ajmo. Pas. Dajmo da bude dobra lopta, da li grudi, da li koleno, da li dole. Ajmo, da bude dobar pas. Samo spusti loptu dole, malo tik tak, vođenje, neko ubrzanje, okret, pas. Ajmo, još malo samo dodaj. Tako, ajmo. Ajmo, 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 i tačan pas posle, zovi, zovi, ovo je bez loptu. Ja ga pitam, on mi kaže ništa ne. Hvala, ovo je. Riski vaka za tek sljedeći vikend.